Mwezi wa Novemba anthu ochuluka anali kulankhula kuti munthu opanda classmate Jomo Osman wawina kukhala mfumu ya mzinda wa Blantyre. Koma funso ndi kumati kodi Jomo Osman ndi ndani? Ambiri timangomudziwa mwina chifukwa chakuti tinakumana naye, ena timangomudziwa chifukwa chakuti ndi mmodzi mwa anthu otchuka, ena timamudziwa chifukwa cha mpira, ndipo ena timamudziwa ngati mmodzi mwa anthu azachifundo, ndipo palinso anthu ena amene amamudziwa ngati mmodzi mwa anthu amene safuna kuchita entertain chilichonse chimene iyeyo akuchitenga kukhala cha negative. Ikamatha video ya msiku wa lero mukhala mutadziwa mbiri yokhuzana ndi Jomo Osman. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Dziko la Malawi linazagwedezeka makamaka kuyambira pa 14 Novemba mchaka cha 2025 pamene munthu wina amene ku sukulu sanapite bwinobwino, ndipo iyeyo mwini wake amazinena yekha kuti alibe classmate, amene iyeyo ndi Jomo Osman. Iyeyo anasankhidwa kukhala meya wa mzinda wa Blantyre. Munthu amene tikumutchula kuti Jomo Osman iyeyutu ndi zinthu zokuti anakhalapo mwana amene anali street kid mu Blantyre, komanso iyeyo waitanirapo maminibasi kwa nthawi yayitali, ndipo panopa ndi meya wa mzinda wa Blantyre sopano. Koma funso ndikumati kodi Jomo Osman ndi ndani kwenikweni? Okay, nkhani yambiri kuti ndifuna ikamatha video yi ambiri muimvesese, koma chimene ndingapemphe ndichokuti please tachitani like video yi, ndicho linga chokuti ifikire anthu ochuluka. Isaac Jomo Osman Imlani, amene amadziwika bwino ndi dzina lokuti Mtopwa 1, iyeyo ndi mwini wake iyeye ndi Malawi wa mabizinesi angapo, ndipo iyeye ndi wandale. Iyeyi amagwiranso ntchito zachifundo, pa Chingerezi chichamene timawutchula kuti ma good Samaritan, kapena kuti anthu amene akupanga zinthu zachifundo. Iyeyo ndi munthunso okonda masewera a mpira kwambiri. Jomo Osman kumudzi kwawo kwenikweni ndi mboma la Mangochi, ndipo iyeyo akuchokera mwa Mtalimanja ta Mponda, kumeneko mboma lomwelo la Mangochi. Isaac Jomo anabadwa pa 1 January mchaka cha 1982. Iyeyo bambo ake ankachokera mboma la Mangochi, ndipo mayi yake omubereka anali aku Zambia. Bambo ake a Isaac Jomo anali amitala okwatira akazi angapo, ndipo Isaac anali mwana wa namba 11 kubadwa pakati pa ana okwana 20 amene bambo ake anabereka kwa amayi osiyanasiyana. Isaac Jomo anakula ndi mayi yake omupeza, kapena tilankhule kuti stepmother, amene ankamulera mwankhanza kwambiri, ndipo nkhanza izi zinamupangisa kuthawa ku Mangochi ku nyumba ya makolo ake. Paja tanena kuti Jomo mayi yake anali aku Zambia, ndipo bambo ake atamubereka kwa mayi yake ku Zambia, bambo ake anamutenga Isaac Jomo ali wang'ono kukamsiya m'manja mwa amayi omupeza kumeneko ku Mangochi. Iyeyi mu nthawi imene anali ali standard 6 ku primary, Isaac Jomo anasiya sukulu kuchokera ku Mangochi, ndipo iyeyo anaganiza kuti moyo wake ukhale wabwino akuyenereka apite mu mzinda wa Blantyre, ndipo uku kunali kulimbi. Iyeyo kumeneko amakagwira maganyo,
chifukwa chakuti moyo wa kumangochi unali ovuta zedi pa nkhani zachuma, komanso zinali zofunikira kwambiri kuti moyo wake iyeyi afike pokuti azizisamalira yekha. Kubwera kwa Isaac Mulimbi kunamupangisa iyeyu kukhala street kid. Iyeyitu street kid wake unali woti ankagwira maganyu osiyanasiyana Mulimbi, ndipo kunja kukada ankagona pansi pa bridge kapenanso mabenji a Mulimbi aja. Imodzi mwa maganyu amene ankapanga anali oyitanira minibus Mulimbi, komanso mbali ina ankagulisa filizesi. Kenako Jomo Isaac anayamba kujaira business ndipo anakhazikika mu ma business osiyanasiyana mu Limbi sopano. Kumbali ya sukulu ngakhale paja tayankhula kuti iyeyo analekeza standard 6, Jomo iyeyo mwini wake amalankhula kuti anakankhakobe pomangolembera mayeso popanga ma home studies, ndipo mchaka cha 2021 anapeza MSc yake yoyamba. Iyiyi ndi highest qualification yake, kutanthauza kuti panopa ali ndi JCE komanso MSCE malingana ndi kufotokoza kwake. Iyeyo akuti anapanga haya ma private teachers ndi kumaphunzitsa ku nyumba kwake mpakana anakhonza mayesowa. Kumbali ya ndale, Jomo panopa ndi kansala wa dera la Bangwe Mtopwa ward, imene poyamba inali Nthandizi ward kumeneko ku Blantyre. Kansala wa chipani cha DPP yo panopa iyeyo ndi meya wa Blantyre City Council sopano, kusatira kusankhidwa kwake komanso kuwina kukhala meya wa Blantyre City. His worship Isaac Jomo Osman Imran. China chimene ndifuna ndiyakushule mthokoza Mungu wena mundamira obangisa kuti izizi teke mthokoza Mungu mthokoze a director region yose azima yatu asengera asizanga mose mari atwena mavenda Mulimbi ena tatokera kwa Bwana Lipipa ena madera onse ena kwa Gerard Rosenu ife tunyandireni isizopeka iya izambu yetu Mungu afuna kwaseka ina aje paka
za no green. Tikufuna sopano ine ndachibwenanga ndi makasala onse omwe ndinasanga. Tipange sopa kufuna adadi. Chifukwa choti tiaonesa anthu ena kuti mkalasi tisoma mafuna IPM mzizilizo. Ali anthu ena amakukulia kumfakani batiki. Ngo ndio alikuchekera Mulungu salo na sitini. Ine ngati Jomo ndatepe tehanga chipira nwina aliyese chilo lukulanda unazike kufuta. Ndani ya madambilo mwakuso wa nchini. Ndani ya madaina aje anata wa kusukumu. Sukuti ife katisina yake zinatifuta. Ndiye kuti ife so ina zati. Koma tose ngengeri mozi kulitoni ngati adadi chiteke. Ine ngati mbeya wanzinga wa Blantyre ndiwayamikira Malawi wonse kutoka pasi pa mtima wanga. Izi zachitika lero zomakwanisa makasala simakasala woka iya ndi Malawi wina aliyese yemwe amavomereza kuti tentipase mwa Jomo. Ine ndauza Malawi kuti sinzachitisa manyazi. Amalawi aziwe kuti even in Bible wa Solomon sana video ngakale Yesu Kristu anthu omwe ankanena miseche anali ophunzira koma Yesu analowe klasi koma anakwanisa kumayendesa zinthu. Satana achilekani anomo ndimawa business yetu mutilole tikavule izi olowera tizilowera uku akwina akutizoona tiyenda bwanji ukafika mmakwatu. Koma nye mumve kuchoka pasi pa mtima wanga ndikunyadirani nonse komanso Amalawi wonse akufuna kwabwino chifukwa anchitisa shetani manyazi. Tiyeni tonse tendere chani ambuye akuti aliseni siko timbovula chinyamuke tutu azitani ona ile mabeli ona ukurama ona ile mabeli ona ukurama ona ukurama ile mabeli ukurama Ajomondi tu, Ibigwe di free, Ibigwe di free, Ibebelele, Ibebelele, Isaac Jomo ndiye mwene wake wa Ntopa Football Club imene ndi boys komanso girls like Ntopa ija like football club ya Ntopa ija imeneyi ndi yake ndithu yeniyeni. Ndipo timu ya anyamatayi yasewerapo mu TNM Super League imene inachinyidwa ndi matimu pafupifupi ina iliyonse koma inakwanisa kuchinya timu ya Mighty Wanderers. Kudera la Ntopa Township kumene Jomo amakhala. Jomo ndi munthu odziwika zedi ndipo amapasidwa ulemu kuderali chifukwa cha ntchito zachifundo zimene amagwira zothandiza osowa, kusamala azigogo komanso anthu osauka. Payekha Jomo amathandiza Ntopa Boys ndiponso amathandiza Ntopa Girls Football Club ndi ndalama zake za yekha. Osewerawa amawasunga yekha kuma hostel ake. Jomo ndi munthu okwatira ndipo mkazi wake dzina lake ndi Florence. Pa nkhani ya chipembedzo, bambo wa zaka zokwana 43 zakubadwayo ndi wa mpingo wa Chisilamu, komatu mzaka zapakati pa 2020 DPP italuza MCP ndi kutenga boma. Jomo anakumana nazo. Kunayamba kuyenda ma video clip a zinthu zimene iyeyo ankachita.
iyeyo ankamupeza munthu atavala zovala za MCP mu nthawi imene milandu inali ku khoti moja. Ankamupeza munthu atavala zovala za MCP ankamugwira ndi kung'amba zovala za munthuyo kaya zinali zakhuza ndi nsalu yachipani ka matisheti iyeyo sankawerenga zimene anthu avala zinkang'ambidwa. Ndipo nthawi imeneyi nkuti DPP ikulamulira. Anthu ena ankawamanga kumutu ndi nsalu zimene ankawavula like kuwachitira imodzi mwa nkhanza zimene sizimeneka kuchitika. Jomo Osman ndi mmodzi mwa anthu amene ndi achifundo, amathandiza anthu ochuluka kwambiri. Iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene ngati ukufuna nkhani yokuti ikupange motivate pita kwa Jomo Osman. Ngati ukudziwa kuti ku mbali ya kwanu zinthu sizikutheka, haso imene ukufuna sikutheka, moyo umene umafuna kuti uzikhala sikumenewo, tatengera chisanzo cha Jomo Osman. Ngati ukuganiza kuti malingaliro ako onse moyo wako onse uzakhala uli pa ntchito sungayambise zinthu zako, tatengera chisanzo cha Jomo Osman. Umaopa ndale kuti mwina mwake chifukwa kuti uweyo ndiwe osaphunzira. Taona za Jomo Osman komanso koposaposa apopo ndi zinthu zakuti pamene Mulungu wakudalisa ndi chuma ukuyenekanso ubwezere ku community imene yakupanga iweyo kukhala mmene ulili. Zina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video ya msiku lero ndipemphe kuti muchite subscribe komanso kuphatikizapo muchite like. Ndi zinthu ziti zimene mwazimva koyamba zokhuzana ndi bambo ameneyo amene ndi Jomo Osman, munthu amene alibe classmate wina aliyense koma ndi mmodzi mwa anthu amene akulamulira nawo boma, chifukwa panopa olo tisuse tisasuse tawuni ya Blantyre bwana wake ndiye. It's your boy Sam Mavita. Tonani mu video satellite. Bye.